Talo Samoa Entertainment TV mai pia le foi stofi au se mai fa. Olo ine la suil malo America Samoa se vai ngopol kala me fa awa wala ato Samoa. Ola na fono le ana fa ai umai ine le vai sa taluai. Na toi taliu le fionga le kovana sili male to tele o fa tonu mtanga adwenga sili al valus fulul pulenga le malo tuila manua na awen mai. Peta elfa ungol vai so le ana fa solo mai le vai so nei. Ona fa ato ale siaki na au ili le lei. Ele pulenga o ofisa o fa ato anga America Samoa. O fa ato anga mafalenga osi olo itonu. O fufuanga ai o le malienga Samoa na lua. E fa awala tuai oloa ai maisela vai oloa ta mafa mole motu i sasai. O le amatanga o le vai so le na si ai el fa tono mtanga longo fa ato anga al territory. Le fionga Leilua so lia mutini fa ato anga talo fa natura i salafai. Ile fio anga sili. Sa no le fionga Leilua e lua fa ato anga fa natura i savai ile na o ia ila na singa. E au fiai manga talo. Ai o fa ato anga o lafu manu papalangi. Ona na file fo ina toe ma wais felo ingal pulenga mtanga luenga fa ato anga. America Samoa. Ma le minister fa ato anga mfainga faiva Samoa neili sunga la uli le utea. Pola te iwa o Fosi Schmidt. Talu sa fa ato ata nu mai fanua le fionga minister fa ato anga Samoa il fa ingol vayaso. Ai o umatu le ato o Samoa. Sa no le fionga Leilua mutini e yei nisi fuafuanga alua luma mau. Mo le fa le ya tilio le va lava tau o lota mafam fa ato anga a Samoa e lua. Olo fa awau lava le saini le tina ya feang ya iro ile ofisa o leo i fale olo fa atasi le vayaso. O le sfraile. Ma lo ta fia fo yono pepa malanga. Talu mo lianga leo fa sanga le tina talava ule e nofo mau i Amerika. Ai na malanga ya si mai ilo na ainga i Samoa nei. Ai wa mo lia ia leo ilo na fa tino na fa mtalanga fa luma. Ta uleanga ina ini to tino vang fa upfai. Ale fas pol fa tua le tua Samoa uatasi lea o lo pulea le malo Samoa. O le tangina fa aule le failo tusi awa o le fas le sunga va awa o sa luwa lo fipo. Mavala awai ile fa msinonga le vaya sona ile mta upu peitai. Ele imai atapena nga leo malato to italo sanga ile fa msinonga e batu ni vaya so se lua. Aina te ena ile lo yo tula i moltina ya fiangyai. Le sunga fai malo matu mua Matthew le misiul tar sanga leo. O laval vaya so etasi. Ifa mau mongol masina tolwai na fa uroi le tangi le alfailo tu se le fas ile mtanga luengo leo. Ma fa yai mo lianga e los fulima. Ma fa pe ai e ono to yai nisi mo lianga fa popol tina. O to e neil fam snonga le ava no leo mo le si vayaso. Ta pena to la to mo lianga ma to vala awai. Le mta upule le solulo le vayaso fou. I tala tuli loa o le au fainga luenga fa vai taimia Samoa i Australia. O tau fia ia leo se li atul tatu tunu o ngā lue ai ngā luenga whaavai taimi au se talia ina ua whaamao ni alo na whaia o ni ami o ngā le tau pulea. I se tene titis fulua tau sanga. O ta ua tatu so o tanga mai totonu i Australia. O le li le sa alu le whalo loe wha tau. Ai mata ata ane i ai le tene titi mai ia whaawinga se ai. E luas fuluono tau sanga al matua o le ali ia tui Samoa mai ia wha o lima mata ngā ai. Ile teine wafu ai ona tau fia leo. Mai la venga luenga fa vai taimi to e tasi le avano le utu ina nei el fale fainga luenga stress fo yo li atul tatu tunu. O nga luenga luenga fa vai taimi au setalia on ole musu. E usita ia fa tonu nga le pulenga o fale fainga luenga. Mai tatu so tanga i tutonu sa fa tonu. El fale fainga luenga le ali ile alu male pepa. E fa ye se taimi mo le au mai o to inga mata tio ata fa apitoa. Ona ole vaenga o lo nga lue ai le whai ngāruenga. E la matia i tele mata i a ave o le wila. E te tau, ona wha o ngā le mata tio ata wha pitoa lea na wha atonu ane le fō mai. Peitai, na te te ele ali ima ato ai le lua masina o wha taitali le whai ngāruenga i le asiaki. E wha lua na tala noa i ai le pulenga. Ai le iusita i alava ma uapolo i ai nei. A whai e umale mai aso, ele i whai lava le nei siaki wha atula a fono. O le a wha amalo lolo mai ngāruenga. Peta yo la fainga renga fa vai te mila valea Samoa i Australia. O li potia te ape i tua o isi vaenga. Po fa nau foi. Yo la to lava ainga e no nofo mangaru e isi ngā renga i ese mai ngā renga. Na abatua i ele malo. Anisi o tala i mafua angol te fa aluona sia kia ele pulenga o ta vale afita vale lau pasese. O na mafua anga ya o fia ili saunga le muatanga talau tele o fewa i ta vale. Ai o le mautinoa.
e whaaua wai peo le saunga le mua ta vale lau pasese e peo nsauno ai le sui o le LTA por pulenga o ta vale le sunga vai fale i lunga o le talo whawhamo le vai sonei. Ia, tūlanga le te tau e whai asi maua lunga o sila ale pulenga fo i le pase ino ta vale nei o pasi ma taxi ona ma sila fia ia o leo o whela o inai malu la tunu o le sila i tu a whapela o ta pena lo sa e mo le pasi ngai ino ta vale te tau na ta pena le leilu sa di whamama le lei tūlanga uma fole e na ngai tūlei vai tele whatino e ngā luenga le pase ino o le ta vale e le ese mea fo i leo le whelua e taulanga fo i le lau pase se awhia tu ta pas tau ta pena le lei e whatinonga la se mātou pito la au e ngai tūlo ta vale whapena fo i ona mātou se ki uma vai nga uma a mata mai lawa i whafo tau na le mo li tau ona le le tino ta vale le vali o tu tonu ia mama. Teimi nei whaaluon siaki le saunga le mua ta vale lau pase se le tausanga i le masina o mati ma le masina o se tema. O lo ta ape ale sia mol COVID-19 iwa lu tātua tunu e ui wa umon whaitui pui pui pe ta i o lo ave lava le whataua i le malu pui pui o tangata uma. O whaamawina ntanga luenga le soifua malolo ina malasa sulva lo ki topa e to atolu ua pisia le siama COVID. O le alipoti e mai le aso sa le aso iwa o ki topa lu o lua lua e o mai le sa sfuluona o ki topa. Mai wasi ta iaile a wha i o ewa a fia le wha mai tonu o Samoa po tangata lau tele malanga mai wha for suli ma fia iwa se lau wha ono. Ile nao whai suli ma fia fitu se lau ono ila to il tātua tunu una pesia. Mai le toa se lau walu se fulu o e na malanga mai i tonu o Samoa le masina o Novema lua o lua o. Le stofio le vaenso nei e malanga i le manu Samoa i New Zealand ta penaila na malanga mo le tulangi i mātu po le Northern Hemisphere. E tolu ta longa i whaia i peon sauno le sunga wawasa mana i seila la mapsua. O le whaia onga le manu Samoa is whatal noanga i lungo le leitio po le nisia. La se tulanga ua, ia ili whiwhinga le tātou au, coach? Te loa tō malosia le au leo no whiwhingi mo le end of year tour. Tō walu ia tama fōle iai. Le whtao mai tōna manu Samoa. Tō sfulua fo ia tamata alo na o le PNC. O le na whai i Iulai. Longa wina lai tō sfulwalu ia tama mai ele o mai tonu le au le whtao mai tōna manu Samoa nei tausanga. Tō lua fo ia tamatalo locals po atu nei Samoa le sunga ia Joe Perez ia ma le sunga fo ia Teza Sepulona le whta whamautu atu i New Zealand. E tō tolo fo ia tamatalo ua ui mai le swing o tūla fono le eligibility. E tō lua ia tamanata alamo mo le All Blacks o Stephen Lua Tua ma Jeff Tomanga Allen o le tālo Europa. Ia ma le sunga ia tala le Grey o le na tālo i le autaito fitu a Australia o le fo iwa o sautono tato au manu Samoa. Le sunga wawasa mana i o le whaia o ngā ulu le sulima o le manu Samoa e ese mai i le manu Samoa taito fitu leo lo whaia o ngā le sunga muli anga tele Brian Lima. Ai o tālonga mua a le manu Samoa sfulima lea o le awhai ala na malanga ta amilo. E ta aloai ma Italia le aso 5 Novema, alan ta alo na lua, ta alo ma Georgia le aso sfulua Novema, ai lona tolu, i lana ta alonga ma Romania, i le aso sfuluiva o le masi na fau. Lo Samoa Entertainment TV mai pia mana hata mua ile nei po ya stofi sfa poponga ile aso ataya ile loko ile tua akase foi.